võtsin ette endal käigu minna avastama linna. Oleks pidanud nägema turisti, kes unistas suurest lõunast, kuid oma õnne teades läks ikka nii nagu pidi. Irooniliselt kombel leidi saada meeva suurest lõunast. Meil oli külm, kuid su silmad olid soojad. Käpikutes silmalaud soojana su silmapraud hoidsid, kui maailme ümber järsku silenes. Värisesid iirised kõrvakile vinises. Naised kuuluvad maailmale, kuid see päev tundus, nagu hõljuksime kuul, lähme. Sinna, kus on väike vein, Lil Wayne, puhtad linad, naeratus suul, sest iga kord kui kell lööb süda. Iga kord kui süda meenutan ma ööd, mida soovisin, kui kell lõi üksteist, üksteist. Ööd, mill leidsime me üksteist. Loodan, kui punane lapus, et kõik, mida tundud, on kaks. Loodan, kui punane lapus, et siis, kui teinegi näeb, mida kuskil pole, ei saa jääda endiseks hebetki enam kogu maailmas. Ühendan selle pisikese pausi jalajälgedele lumes. Aurule su aknal, kuhu joonistasid südame ees sõrmega, mis värises, kui halba nägid unes. Kuultele, mida puresid, kui olid mures. Sa nägid seda pilti hoopis suuremalt. Suuremalt kui suvi, kus soovisin sind suudeda. Sel külmal talvel saab elu minna ainult paremaks, sest me ei saa läbi nagu mu bioloogilised vanemad. Ja see teeb kõrvadele haiget. Sõnad, mis hetk tagasi nii tugevad järsku nagu lained. Pihta on saanud sega mini, aga kainet. Uhkus on kadunud, kadunud suhkrult on magusus, kui valge teki almu kõrval välgutasid kannikat, keerasin rahus seljama ja tinderdasin annikat. Seda näitab aeg, kuid selle silma veega võimalik on, sest iga kord kui kell lööb mu süda, iga kord kui süda lööb, meenutan ma ööd, mida soovisin, kui kell lõi üksteist, üksteist. Aitäh!